Seket ya kéné. Untung, nah. Payu yang ngapis. Ininya saya tidak, lainnya saja, lama saja saya tahu. Maunya itu. Anda tahu bahasa Indonesia? Kalau tidak tahu, dengarkan saja. Apalah itu? Makanya jadi orang, belajarlah apa saja. Jangan gitu. Masih manpis main kiasan, leh. Oh, bang, kalau enggak, ya, yes, yes. Bang, tak bunyi. Memang hanya ada bidanmu. Sudah lama saja. Yang rumah saja, sudahlah, ada maunya saya menari itu. Sudahlah. Bukan nanya itu. Senang saya. Makanya saya bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa dapat kembali tinggalnya. Gara-gara corona. Sana kita, sana kok corona tidak hilang-hilang. Kau ngajak angkat dong, kau ini cok, belum. Terima kasih corona, kamu kau hidup. Belum saja kau hidup corona. Pengadang kemajek, bang, di corona, malih, malih, ya. Ayah, Mang, ya, malih, baik. Kalau kamu cinta sama saya, jujurlah. Apa adanya. Bilang saja, saya mau. Itu bagus. Ini nasinya. Belum, belum. Di gumin caca gigal nih, pes semua. Bahasa Anda gedag masih nih. Masih. Boleh mau? Ini, sudah nanti. Siap! Astungkara tiang niki wénten ngayah ring Ida Betara. Tiang niki saking Mas niki. Makelo ten gaé nika. Nika corona nika tiang ten biang-biang. Ngepeng ngalih gaé. Akhirnya tiang pedagang. Buka perusahaan tiang. Wénten nika tiang nika akéh tiang. Lais tiang dagang. Genep pada ada kulkas, TV. Sepeda motor lah, ada sing lah. Kan apa? Bisa-bisa bawa. Terus punika kalau tiang kéné ten. Kak diputu-putu wénten pementen tiang nika. DR Pangot kénten. Ngaé tiang ten. Kodan konten ten. Ya Allah, sat nggih. Serabak, seragam, serabesek, esek. Bangun sama. Tiang niki ring Mas. Ayah, lo manpis. Wénten niki Calonarang, malih bos wénten bangké. Kalau ibu. Siap. Jangan kaku-kaku, nanti saya orangnya saja. Saya punya temannya itu. Wah lah kayaknya. Saya orangnya, saya punya teman tiga saja kolonnya. Namanya satu, masa. Tiga dia, yang niki ngomong di Sap. Jo kadang-kadang. Anak buahnya Pak Ning Dirah. Jo mau wastau. Hah? Saya koknya jadi. Awas ya kalau berani gelo-gelo lagi nanti. Untuk jadi awal. Yo. Lo satu, masalah hasil. Mas liwat. Lah. Kada casing rumah, kada. Oh. Yo. Kalau nak juga nak ke wong ya. Wah, aja ke. Rai! Ya. Ade Rai. Iya. Ade Rai. Iya. Rai. Betul, Geng. Jangan, Geng, ya. Nyara di peta, Geng. Saya bicara tadi saya peta saja. Rai. Ya. Aja nyi suba jam kuda, nyi suba jam kuda, nyi kebiasa nyi keto. Ya, sudah jam petengah. Aja no. Aku lagi jam isi. Rai. Ya. Rai. Jongkok nah iban nyi, jongkok iban nyi ya. Rai. Wow. Siaga nyai. Ha. Pusangane. Rare sonang. Rai. Siaga nyai, siaga nyai Rai. Ada, ada, samang. Tongén kasambi. Rai. Ayo monggo tarik, kenapa? Oh, ada ibu. Oh, umur lakon, lakon. Ada ibu deh. Ini nak kéngkén. Téh, téh. Cik. Beli, tolong kipang dék kéné, Beli. Soalné kekalang, Beli. Nyi nang ngudiang nyi, Rai? Nyi pabang mik dan amah mik naé anggo pepeta mik tawang nyi. Yén ngejang mik, dini ngejang mik, dék, dini iba, ngejang mik, ya, iba. Eh, kau coba. Coba, nah, téh, téh. Kopi, kopi. Terjadi gitu, iya nggak teraya. Kurang. Jadi aja, supermarket. Ini terjadi gitu, betawang kan pura tawang ni, pura apa ni? Pura Dayu Bila. Pura Dalem tawang ni. Nggak boleh ke dewa. Dewa nyén? Dewa Kalisan. Sing dadi kéto. Beli kaman gila lima. Beli kaman gila lima. Beli klepon ke Bongkaso. Beli klepon ke Bongkaso, cuma saja. Tiang demen dadi pragina penontonnya luar biasa, nah, tepuk tangan semeton tiang sareng sami. Sang kadén sing kéné, penontonnya aja ujan mekecek, Mas. Sajan. Oh. Sang kadi lah nut, nut. Main nak nyi nak. Nyi nak ngudiang, Rai? Pak, tenang, Rai. Kéto nak mapantun pamarti tawang nyi. Jan nyi ngatur ayah di péjéng. Ya. Apa arti péjéng? Péjéng ada artiné. Ada arti. Itu nak kepanjangan tawang nyi. Kepanjangan péjéngné? P. P. Jéng, ada artiné. Ada artiné. Ah. Apa artiné? Péjéng. Halo, ke betalo, péjéng, péjéng. Sing kéto, menurut cerita yang aku dengar, péjéng adalah péjéng. Sini, Dek, sayang. Sini, Dek, kempluk, ah. Apa kepanjangannya? Péjéng. Menurut cerita Maya Hadanawa. Maya Hadanawa bungut nyi. Tamat masih SD. Nyén? Maya Danawa, tawang nyi. Oh. Lunga ida ke Péjéng. Ah. Beli obral. Ija nyi mah dudak kéto. Ah, jani sing adi ngawa-ngawa ga nyi. Sudah tepuk. Ah, hei. Ya. Ayo, iring sama salah. Ya, nak iring sama salah aja. Dori. Dori, ayo. Dayang ane. Alamat malam. Ngasaran lemuh asam. Lemah-lemah. Yén cang ba makipak, tuat ngajék cang wangi. Kurang ba makipak, ang. Melekteng malu. Ngalih lu. Anya. Bisa keplok sa bungut nyi no. Aduh, bungut keplok. Ngurung-ngurung satak, nggih sing kéto jit salah wangi. Nggih. Ah, jangan. Ayo, apa nama? Dua, tan. Coba. Saudara Gus Batis. Tinggal na Gus naik. Adi kéto batis beli kita nyi. Saja batis niki Gus, aduh, sama wén suat nih. Yé. Dobrak mobil. Beda batisnya nak putih. Nah, jani? Saya apa manus? Begitu? Amin. Amin kulit cari. Isih Dadi dadi. Buah gedang. Buah apel. Buah nyuh. Buah nyuh. Maksudnya? Ada gedang mabuah apel. Cén. Ada biru mabuah nyuh. Dini ditaruh nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Gumi sakti dini tawani gumi tenget. Cing, do tingak ni gedang mabuah apel ajak semaga mana lagi. Misi mabuah biu pucil nih. Di tongos mapayas tawang ni. Kéngkén. Karpet, eh. Kéngkén tuh. Sakti karpet ni dah menek gunung. Apa tuh? Mendaki. Ija kadén ni beli karpet di Pejeng Taruk. Tidak adalah saja. Ija kadén ni joh beli karpet tawang ni. Mana lagi? Daunnya kuning ya. Apa tuh? Kebongkang. Nasi kotak. Cap nih. Cap nih. Siap. Apa tuh? Jangan nasinya kali ngelah kasih nawang. Ini kéto baluung. Maksudnya? Siap nasi amah camunya. Nasi cara di samping ke dong, ini amah. Mana samping saja kayak itu. Kopin jangan cang sing mangan kopi nih, buat seret kita ke PKK, anak sikap PKK dini tawani. Iya, jak kopi, niki pragina wedang, téh, jajo. Cang, ini genah nika cang nulung payas, itu mah payas ya jelas kopi yo nyang. Oh. Cang kopi niki pragina kopi. Béh, an bok sama kopi nih. Angsa aja kebus loh. Molas sama. Nah, pragina jak molas, ke molas ya. Tunasnya. Aja udah ngedong. Jangan sampai ini nak order bagi-bagi karena di itu ada tongos sawangi. Eh, jenengnya pernah ibalok, iboy. Nawang di karpet. Nawang. Tuh, bawa mak. Oh, penyantut tut, Cang. Ah, dan kurang cepet makan ke dalam beli kawat ke belah batu. Ada nih. Tepuk tangannya dong buat penabuh. Bang Marti nak tawangi gitu. Burung belatok makan kawat. Ah, burung belatok makan. kawan-kawan. Ada semar maupun jijih. Ada semar maupun jijih, artiné? Pemardi nak jenong ni. Ke Peken Pejeng beli ketan. Apa jang? Ke Peken Pejeng beli ketan. Ke Peken Pejeng beli ketan. Ke Peken Tapak Siring beli ragi. Kenapa Tapak Siring? Artiné? Anggo tape. Ni kan bisa cang, bisa. Ke pasih beli uyah. Ah? Ke pasih beli uyah. Ke pasih beli uyah. Ke gunung beli ragi. Ke gunung beli ragi, artiné? Oyong, boy. Buah semangka, buah melon. Artiné? Buah manggis, buah rambutan. Artiné? Tuh, aku gebok di jeroan lagi. Apa ben kepetangnya? Buah manggis, buah utu. Dek. Bang, Dedek. Jika ke semangka teni nyan. Aja Cina naik, jangan teraya, Surya Kuangen, Jero Mangku. Om Swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredeg. Punapi gatra niki, sehat? Kena rayu nggih. Duh, ada ngeres-ngeres sama sangi. Bukan kaos kaki, Pak. Tak ada gitu. Sing adi gitu, nak bebato jajang. Nah, lu kan saring cokor bapak daripada batis ni, Rai. Ya. Coba. Coba digalang, Rai. Lu masa cokor bapak tuh mau gobong dek batis bapak tuh, oh. Yén ni batis ni orang cang, oh, kuang adem sari batis ni né. Adi gitu. Oh, panas dalam. Adi gitu. Pépé cak batis ni. Pépé itu. Pecah pinggir. Sing pecah pinggir. Apa? Ini badan batis tertawa. Oh, batis bidang tertawa. Oh, gembira. Engkén? Ini sing dadi kéto cingak ni Surya Kuangen melah nak nyingat raya. Tuh cingak ni pok daja-daja ni tuh. Kan daja-daja. Tuh kaja, tuh kelod, yén cara dini ya. Yang mana kaja, sayang? Nih, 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 nih. Pecah, pecah, nih. Eh, nggak boleh dong gitu, Rai. Anu. Tergantung tuh bukti. Biasa aja, Bos. Gimana? Rai cakep-cakep. Né apa? Né apa isopo jak jarwo? Ya kene. Ah, sira lancah niki. Nah, Bu, betawang dia bapaknya lah. Itu siapa namanya? Oh. Coba ni ngomong jatuh. Kasih mana tuh tengah-tengah lah dia alih. Kasih bangun ini siapa? Oh, dikasih nalek kan? Gimana? Ni masih tengah gitu. Nenek mesti tanya cicak di pipi nenek ya. Ya, sing kan kok kumi pejeng igal yang sudah iya sebenarnya. Nah, berarti. Aduh. Kan sebagai lelaki ya lelaki, kemudian perempuan ya perempuan. Jangan memasukkan diri. Eh, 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 eh. Air suak bungut nyiep anak ibalok jak main pancil ya, kibo. Apa orangnya? Tunjukkanlah apa saja. Cang kan sudah menunjukkan diri, nama KTP cang, eh. Ida Ayu Kiki Diah Saputri, nama pendek Gek Kiki, di Instagram, di TikTok, di Facebook Gek Kiki. Gek Kiki. Cintanya Mary ya, dah. Gek Kiki apa tuh baru ajak ke WC? Rai, oh, ini keto sekali ya. Diajak lo ngatur raya. Kan orang benar-benar, jangan sih. Ah, jangan, lo kamu tuh gak boleh lo yang sayangnya. Tuhan itu mah gak boleh gituin mogek. Ini mogek itu metode ya. Bos, orang ini bawa kilo macam itu. Mogek, mogek, mogek. Eh, patut koné to. Sing cocok koné dadi luh. Saya alih pis sing nang luh. Adi, adi nyi jujur, ngomong-ngomong, kéné rai apa ya né? Kan corona ba 2 tahun. Nyi dikah selais nyi madagang. Cang sing maan magaé, cang sing corona tawang nyi ngigel, cang sing maan strés nah tawang nyi. Ah, jangan sing maan magaé, cang sing nyi lais koné nyi. Lais nyi madagang apa adep nyi sebenar kéné nyi nak meli musim kéné. Jangan ketahuan. Maksudnya? Sing dadi perlu tahu gitu. Iya, ori itu cang ya ida dané penawang kan musim kéné, kéweh alih gaé. SNS tuh. Maksudnya? Dagang-dagang tuh SNS ada. Maksudnya? BSNet. Ti, main adék nak nyi, nak jenang nyi buram, sing ngalih lampu jenang nyi gitu. Nanti saya Jenang. Berpikir nak ada mahkota nyi, jenang nyi cewek kulitnya abu-abu metalik kan ini. Tapi ngalih né kéné pada ngalih nyi. Maksudnya ngalih cang kan? Ngalih nyi aja, nyi aja aku. Nganten, kali nang telun, nang papak, kata si Juma. Aja itu aku. Pulang, Pak. Kali nang koyong, hilang, saya dah ngedus. Terus kayak ini, jenang ini ngedus, Bang. Jangan bener. Jangan salah. Yang pilih, alih. Ini nak kemudian, ini terus kemo. Kalau mau segedak, ini lalu. Adi tumben tepung gedang. Oke, nih. Wéh. Kena nonyong. Bro, belum Paduka Betara. Dari Sabang sampai Merauke. Ampura yang atas. Oh iya, apa? Nyi sing dadi sing kéto, yén nyi sing sujud di dini lep tangi no. Nyak nyi gelem angkuk-angkuk nyi mulih. Ada anak gitu. Ada yang Pak, Mak. Maksudnya? Belum. Iya. Wah, sira aja berdua. Kenapa sayang? Hah? Itu nak ada. Kenapa? Santai wé jelema nah wé. Sayang, sayang mau menyanyi apa menyanyi? Hah? Ini berapa anak nih? Ya. Tuh, Barawa. Tuh. Salah. Kau nak nini, kita dah ni, dekat tupak anak tu. Maksudnya? Apa, apa? Cingah. Sing tupak anak. Di sasih kesango tu namanya, di cicing buang tu lekat. Atau cara ni. Ya, sayang, sini yuk. Tawang ni kéné artiné. Lelok memang. Kebiasa. Di sini nak saya. Tawang tuh kan besik. Satu tambah satu kuda? 14. Iya, ini ada satu tambah satu dua. Kita masuk. Coba satu tambah satu, Rin. Kuda? 5 kali tambah 5 kali, tambah apa, kan? Ah, kuda? Eh, jengak jengit ipat kain ini, no. Sini, nak, ama mogek, yuk. Ah, mogek. Sini, nak, ayo. Ayo, nak. Tapi artinya tuh, apa artinya? Kita silap. Ayo, dia mencelak setengah basah, Mama, yuk. Main, nak. Iya, iya. Bapak apa kita tahu? Bangun. Apa? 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 Kawan lain. Ya, ada buku, ada kesehatan. Oh. Mau, bener, ada keselawan. Ah, aduh, aduh. Rai, aduh, aduh, Rai, saya jatuh, Rai. Lah, pergi balik. Jatuh, Rai. Apa, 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 jatuh, Rai. Anak tua, boleh sih. Rai. Gue wani itu nak bongan masih. Tawang nak bencong. Udah, udah, sayangnya. Itu mama, sayang. Gue mama, kan. Hah? Ya. Gimana? Aduh, apa nih rusuk cang, Rai? Ini lalu, sayang. Kamu kerja di bengkel ya? Bengkel. Kok dongkraknya kenyir, Mang? Aduh, aduh, Rai. Eh, gak usah juga, Bang. Aduh, Rai. Aduh, Rai. Aduh, tolong. Rai. Tadi lupa nasinya. Bangun pagi ya. Apa memasak? Ah, Rai, di siang tuh kucit tuh, Rai. Kamu caru nasi di kucit butuan betul, nah. Asal tadi ke tengah kalah aja, kamu caru nasinya, ah. Eh, bebesu apa bebesu? Eh, buang sekali kamu ya. Eh, Gus, ya Gus ngajak nih mau tunang, ajak main biliar terus. Maksudnya? Sedih lah. Eh, eh, metode. Dong pocol, cang ke Thailand operasi. Cang. Yo, operasi. Cang. Jauh? Ke Thailand dong. Ke Thailand apa sakah? Thailand tuh luar negeri. Hah? Luar negeri. Oh, begitu, Bu. Ah, coba ini. Nah, ya, ya. Apa dulu ya, Ibu? Ah. Iya, sayang. Ah. Ah, dia bawa film bokep aja. Eh, eh, di pura lah ini. Kamu tuh, Ji, ya, ingat loh, ini siap kamu udah punya anak dua loh. Iya. Eh, di sini masih satu. Gimana sih? Eh, tapi cang berpikir ya, cang ajak Déwa né nganten no. Tadi ya. Apa lekad panak cang? Cang putih tuh Déwa tuh selem. Udah bukan lekad tangannya, aku sih nyang. Ada tuh banyak. Tuh jero Déwa tuh nak pelem bukit tuh pelem melalung. Ini sih tadi sih kita cingak nak anak-anak buat nonton. Ini para di bocah samping melalung, macan melalung. Kenang ini jauh. Ada cara gitu, cara saya negak soalnya gitu. Cara saya negak sih Gus tuh soalnya. Nyoh cara wangi. Gus, enyak yen asal mau gak lamat nah. Kamu tanggung jawab. Lamat ngudi anak tak. Mesti lamat-lamat benar-benar ibadah di rumah. Nanti kita mau aja gede, saya nggak ada yang mau nanggung. Oh, ini saya depan jadi begini. Oh, acara ben mani batal nah. Ih, cang, artinya cang sing demen ngajak kene-kene. Acara ben mani batal kon itu, jak ben puan ben belum tuh. Enam, tujuh, delapan tuh batal kon ini. Sing, cang orang, sing cang tak demen ngajak. Karena ini tiga. Oh, tiga. Begitu? Udah ngajak. Oh, oke. Itu berarti payu nggak nih acara ben mani? Enam, tujuh, delapan. Aja tanggal 10. Tanggal 10 tuh cang sing ngidang. Nyi nah, nyi nganti cang pagi ini nah. Terus pagi ini? Au nah. Ngigel. Ngigel nyi keridian. Ijo tuh. Udah nyi lagi honor. Ah, cang sing lagi kentu, cang sing macam timpal. Eh, sekarang tanggal 10 nganti cang, udah nyi lagi honor. Ah, susah. Biasa. Oh, biasa kan, sekarang tanggal 10 nah. Nah, itu lokasinya di Kluso, di Payangan. Oh, di Kluso. Ah, kan ada beli banyak tuh. Oh. Begitu, nang kau kan terus ada nih nepuk perusahaan celeng. Kan celeng ini 3 bulanan. Ini meninggal itu. Aja ada di Pergino lah. Si coba senang. Ini ya sosok maji kan jadi di Pergino. Ye, siapa saya? Iu canak ngalih. Onyang batal. Iu nyinak ngalih, sing. Bukan ibi cap lari, sing. Nyiu. Molas nyinak ngalih. Anu utang tuh, sing. Orang itu tanyung tuh. Iya, sing kengken petawa kita tadi kan alih nih. Karena nyisut kena tipu kan. 78 juta tuh kan. Siap. Itu orang itu. Itu pernah aja hidup kok. Eh, maksudnya kengken? Siap, gila, Bo. Adi orang panak hidup, emang nengken? Ada masih kena gitu, kaki bunuh diri. Oh gitu. Aku tidak salah, Bu. Eh, menyising. Siap dong orang. Ayo beli. Tukang kendang sayang, jaga dia. Ayo, apa sih kayak nabek, nabek. Ibing. Ibing. Dia pucet kena bosan tuh. Rama. Ayo, mana adiknya? Ayo rasanya. Yang mana? Yang mana? Sini, nah. Asik. Sing macelana, Mas. Foto bagus ya buat anak manggil. Ayo, ayo. Yeay. Jangan aja jelek. Ayo, ayo. Hijau. Hijau. Eh, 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 tutup, Pak. Nah. Langsung oning, langsung oning, ah. Bocor kamar no. Sama pokoknya lemah. Bentar dulu, saya mau nanya tante ya. Tante. Eh, oh, saya panik udah jam itu. Apa campur? Terus, terus. Eh, ini mana? Anu, nak melihat. Masih kita siap. Masanya? Cek air bang tidak kong bibir. Oh, tepuk tangan dong buat pengibenya, luar biasa. Ini siapa pesenannya? Siapa pesenannya? Hah? Kolok? Hah? Suruk kok, ya. Suruk. Kan siapa namanya niki? Ipagos ada lemot tuh. Eh, Ipagos nih pangot ada nih. Siapa baginya? Nggak, siapa namanya, sayang? Ada kita anak pesawat, ada. Agus. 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 Sorry, kalau saya ngidang bunyi gitu, jadi no, semenjak Sorry, sorry, sosok dikit. Ancok tuh, Bu. Eh, beneran, beneran, sekarang ini dulu. Siapa namanya? Agus Sira. Hah? Agus Wira. Agus Wira sudah di sini lah naik. Oh. Nanti follow nih ya Instagram oke ya. @GKiki. Oh, nanti kebing-kebingnya balik nih, balik. Tepuk tangannya balik pisan buat suami pengiring luar biasa. Madé Rai jua pirengan. Nah, Pak, itu benda satu winanyo, anaké buka nyai. Suka wiryané tan siti. Iya, nak sing demen, sing nak beda. Ada lah, tak ini, itu, ini sesuatu, itu, ajak kembali sing gendong. Saja beneh yén Madé Rai. Ada nengén raga dini di alas Kepeng Greges gitu, di pesisi alas Dirah. Mapan sesuun nyai lalu susah. Tuh, ané besik-besik yang nu mau urip. Sajan tuh, né masih sonu Dé Rai. Mapan posisi ada walu nato. Sajan beneh. Mapan sakti jani bakal untuk alas. Sajan beneh. Ada jani pasti ulah raga nih ngepuk ini gitu. Lah, juga. Suba jam kuda nih? Suba jam kuda. Kemudian tuh bakat pajangan. Kena ilok ikan. Saya rai jua menangkil. Jalan rai di Gelis. Ibu, durus-durus maong Ratu. Titiang sisian Ratu sampun saya. Titiang sisian. Rasa ngopi tiang lagi tangga teman muncul ke Ratu Mawacana. Ngarep sira pari penutup Sang Hyang Dewa Tari. Menaging sayu ati mau tamari aku, pacang aku. Oh, Wirdu Sida. Ya. Ore tua sira kuwi rada sungsang rada rada. Pedaging sayu ati. Terus-terus mendapat aku. Bibi. Ya. Aliwara hirai kalawan sisya pusatu winasa. Ai, nawang-nawang titiang ibu. Aja nuraning pariyana lah antek ri pamijilang ibu. Durus rapi sampun sayaga titiang ratu. Meniwang. Om semaninga nata tinggalana de triloka srana. Aksi sembah batin titiang majeng ring Ida Hyang Widi, sapan batin titiang ingkang wénten. Om, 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 wala sato winasa. Nah, cai, sato winasa anak pokoknya. Anu titiang ibu. Apanipun sampun asung kerta warna. Pamulih sewata parikanang yang yang. Nah, mangledang ibuné indik nah. Sembah nyai pun madan. Inggih, suksma yang ibu. Pontian mawas-awas, rituasira, wirata sungsang niki. Ratu, durus macecingak napi wénten kirang, napi wénten kaon mangda Ratu sauning, Ratu. Wong aturaken wata kang sisya sedaya, rep sirep. Wong antek ripamidilan ibu. Sayuwakti sampun nénten purun dari saking medal singgih yang ibu, nénten wénten pacang purun malalian, Ratu. Bibi. Ratu titiang. Lho, cedane rituas pamijilan ibu. Kan sida antuk jangan mau bawa antuk kawéntenan Ratu, Ratu, singgih yang ibu. Ya, rancak sida, bos. Iya, to pangkanan setra kanda mayu. Luir siapa, Bibi? Nah, lho, yén ring setra kanda mayu kadi sang hyang apa? Mungguing anggani to. Yang ibu, natan penah kadi Sang Hyang Durga, Bhairawi mapalemang ring anggan yang ibu, luir kabinawa, sakti mawisésa. Sira purun ring anggan yang ibu. Ayo, pamuji. To kapan dipun pacang mugi, Ratu? Oh, tiang bagi dari tua terang yang ini. Ayo, Ratu. Ratu titiang. Ampun, Nyai. Nggih. Kondén. Kebangun. Kondén. Coba anak dulu kebangun. Sing. Tuh, kondén. Durung. Nyai nak bangun majujung apa nyongkok? Stoking nyai, enggak? Iya, gede stoking nyai. Iya, nak foto saya bebelanjaan nyai. Luir tuh. Udah si Tegal suba ngerangsuk ke jenda. Sayuwakti Ratu, pican palungguh yang ibu sané rananya. Dong sakéwala yén nyai kal ngrangsuk budak si Tegal pang sida, nyai listu ayu. Luir widyadari. Dong apa ngrangsuk nyai itu? Budak si Tegal dah, sampun dados Déwi Sok Prabot. Déwi Sok Prabot. Jegég, ya. Jegég, ya. Nggih, nggih. Sing ada nyaman pada. Sing ada nyaman pada. Yén muni jegég, nyai. Wong laga gelang, nyai. Dan wénten anaknya. Adi gitu. Kakak. Tuh, Bo. Sing bang makidik icén mantra. Wah, sisian ini satu. Ah, nggih sayuwakti, nggih tiang icén mantra nak pelajé, tiang di konak ten. Oh. Icén yang ibu mantra nak ngéné boré. Aku nyai boré. Pangengal kusuk mantra oké. Betul, benar, ya. Wasit sisian mémé satu winasu. Iya, nak kari baca ke mampang. Punapi listu ayu natanana nyaman pada. Sayuwakti nenten prasida kita nyeda. Jegég titiang. Dening sastra. Berarti ibu nak wikan. Wong ngerangsuk luar ngaji kan pangiu. Sami pangiwa sampun kasih cepat ipun. Iwa sing nyai. Énggal énggal ya. Énggal énggal ya. Ratu Kayun. Oh, nih, ini. Ini orang kaya. Ajak sisian. Nyén awak dong. Eh, awak ke bungut masa cang orang ini gak yo. Ah. Ya, iya. Yo, bengkok, eh. Aduh. Ya. Wis kita mau benyolan. Aye. Wadangnya ning anika. Sugih Ratu satu. Aye, Lurah. Ingatan. Oke. Sampai nyai melak pepekan. Sampai. Oh. Aye, Lurah. Semua feminin, Nyai. Sampai. Ini, oh, bareng. Waduh. Ayo, titiang. Tiang wantah sairing yang Ibu. Aja tuh, aja tuh. Pontian awas, awas. Ratu yang Ibu, sasar kesilan mata sajiwani manah titiang. Rikanya kan yang Ibu medal. Napi wénten tanpa wacana di balik sekian tiga dua sekian mana tiga semi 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 semi. Melah tanya matur naik. Sajana. Kembang aku mau. Saja. Oh, cingak nah, Rai. Tadi asa ampun lingsir, Rai. Oh, masih kenceng. Napi Arya Ratu? Iya. Aliwara ruang sanakku kita sayangi. Anis nawak titiang Ibu. Luwih kasih Raden Amerta Sanjiwani. Ritwasira wirada susah. Ada sejauh ini napi kemawon anak sampun nika. Iya, dori sampun ramaya niki. Wos anglalaken sarine wong karo mantra sekelayang suara. Sayuwakti sahananing mantra sane sami sampun kamargiang titiang Ibu. Waduh, ajine pangiwa, pangilaka. Anglarang kuwi kanan. Sayuwakti Ratu sami sampun pangliakan, Ratu pangiwang sampun prasida kedas tur maning agung ring titiang Ibu. Yen aku ning sisya makutama sira yang guru. Iwalung nating ilah natan. Riantukan Ratu wantah sinunggil sané kari mangurip sisian Ida Dané Aluh Nata, boya asapunika. Oleh kéman sadamu. Yén sétan kamang konyol tetepin aja, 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 aja. Brokolo, brokoli, rok, sirok. Kéto pangélo, sing sétan brokolo, brokoli, sirok, sirok. Sesani ring anak Ida Hyang Ibu, jangan daging kayu aki Hyang Ibu. Wadian déwata nawa sanga bremeses. Aduh, lumian ikanan kedas. Jadi nang lu anyo-anyo sareng déwa nyana sing bani pacang masuk maning ingat sami jejeh. Kono ri sebab medal tu maning kawéntenan yang Daging kayu aki Hyang Ibu. Titiang. Nyanipun dok kaya mangké, pamintase sira Hyang Kumbapuri, papan sampun asung percawalan. Wangaratu, panuran keluwung gedé. Sané mangkin kalah sané becik, Iratu pacang mapinunas, sing Ida Sang Hyang Durga sané mawasta, Duh, sapunika. Wayasa Kirti. Ayo. Sané anggé laban, sané anggé tumal, wantah ya warare, nika sané pacang anggé Ratu mapinunas, kaya sapunika. Inggih Ratu, kayun Ratu sané mangkin. Ratu titiang. Titiang. Ya, sayang, ya. Ayo, titiang. Ayo. Nyanipun Topi Prayo iki laksana marekanan sétra mabayan. Nah, ini dulu titiang wantah sairing. Laksana rika ring sétra mabayan. Dulu sengaja, Pak. Nggih. Sampun sayaga, Ratu, sami. Tapi nika basang-basang banyak. Iya, iya, tapi genep sampun sayaga, Ratu titiang pacang. Titiang sing iya, sampun, Ratu. Ayo, dulu titiang wantah sairing. Lah, nak diri rai. Siap, ini tadi buyut. Alih dengan gedang rai. Anu ngalaken sabda Bayu Brahmana Diri. Wong Sang Hyang Catur Sana. Wanyiri sira Hyang Hyang Durga Wuri. Wanyiri laksana nada. Oh, sing kamu. Wayang ini. Ingetné, Rai. Depan ati. Ajak dingeh pireng, ya. Oke, Bang. Limang kali. Sing gitu. Enggak. Hah? Apa? Lama-lama. Aduh. Sing berasa kenyal bayu. Aja. Benar, nuwun ati yang ibu dulu, tali tangan yang kelengkung. Tali celana, tali celana, wak tapi ya. Ah, bener jebos yang ibu tali celana. Dah bungut kata dono. Tidak boleh itu. Enggak. Kan pada ini anak buah. Cuman yang giring di bawah tertawa nih, payu siapa tuang. Iya. Sayuwakti Ratu yang demen ada di jagat merasa di bahagian kenyal. Uling doang tiban mimi suba makurung. Ada kénten? Iya, dadong corona. Ada. Dadi suba sida, malila-lila, ada dadi. Wani sira yang yang. Sayuwakti. Sané mangkin sampun sinayang bakti Ratu ring sesuunan dumateng-dumateng. Pun gering sané sampun-sampun. Sila niki mangda gelis-gelis ical, Ratu. Yo, yo, sampun kenala yudan tanana. Sané mangkin kayun baru udah bari Jawa Rangga sendiri kita satu ketika. Maksud? Mangkin sampun napi yang Ibu? Ya. Oke, wah, kena karena tuh makaruna. Nah, beng-beng kan gupin kayak ini. Nurut wane kaki nu pitu kayu mati. Sing ada lén kayun belahan jani. Apan sampun sida nyiwi sira Hyang Durga Berawi, ayu cilaksana sira Ratu. Nah, inggih. Bapak Dwaja suba Ida Sang Hyang Berawi suba cilaksana sané mangkin bersiap-siap sekarang lo. Suba makelo né kuda kancing suba. Yuda sira Hyang Guru Sri Walunata Gilang. Nah, tidak ingat, Nyai. Walunata jaga Lembu Berada sané ketemu di sini Yuda né. Wadian tulatra sira Kramaya. Kantos mati padem Ida Hyang Nata. Terus sané mawinan kakayunan Ida. Wacana boleh. Apa sira? Ékan-ékan nara singgih kediri. Sudah ada, ya. Tuh, ékan-ékan ya né Prabu Kediri Raja sané mawinan. Sampun kalah sané becik mangkin. Mapan anu, semaya sira Wirata Sungsang. Wénten semaya Ratu janjin Ratu. Sing ada lén lakar ngaturang wong raris pinaka ning upadang. Nah, jani-jani sing ada lén bakal ngaturang wong raris sang mangka kumal, sang mangka balapan. Pinaka ning parama suksma ramaya mémé. Mapan sampun sih Hyang Durga Berawi. Nah, tuh, ampun kesuman mana, mapan Ida Hyang Berawi seperti mapincor ring tangan Ida. Oh, kénten. Oh, nika atur ring Ida Hyang Berawi kénten. Ayo, Lydia. Mumpung kita jumujung mari kanang Kediri. Titiang mrika Kediri Raja. Penung tesiunun sira Anandapura. Yata pinaka ning serati, pinaka ning upadaksina. Aturin sira Hyang Durga. Kema, Nyai, paling okan Ida né nak paling marari kemara lekad tuh. Nyai, apa, apa balapan, apa, apa, apa. Nggih, kalian. Ini bangsa Balang. Tapi kita silakan walas. Di kayu ini. Ini aku bakal sakit hati, kayu di dalam ibu. Iya, Nyai. Dosa sida, arep sanara. Waduh, nang satur. Sing Ratu sané mangkin tiang ngiringang. Nah, pangkito cuma awak sisia anak mau sama ke saya. Wanu mongkono luwih kan kita rama yang bebe. Tiga kena bebe ku kejati. Apa kita takut situ? Nah, jadi kema Nyai majalan, ada bisa jaga awak Nyai, ada di dunia pariatno. Ya, Ibu, tiang wantah ini sampun ya, Ibu, semangat saya ke titiang, titiang. Prastiti pamargi titiang, majalan titiang. Ayo, lu mari kana kedatuan mangke. Ayo, lurus ya, Ibu. Jalan, Nyai.